Nuair a chaill Neymar, an draoidheil, an cath deireannach, shaoil sinn gun robh sinn air a shlaoidsearachd fhuadach gu bràth. Ach a-nis, is Neymar a' sùghadh an draoidheachd às ar tìr, tha e air dòigh a lorg air tilleadh. Glaiste leis an draoidheachd a ruaig Neymar, tha mise cuideachd glaiste san tìr fhàsail seo. Leis sin, bha feum aig an tìr air dìonadair ùr. Air a cruth atharrachadh le cumhachd sùil an fhithich, lorgaidh a' bhana-ghaisgeach seo na sàr-armainn a shàbhaileas sinn bho Neymar agus a dheamhain. Is mise Fiach. Agus 's mi a tha a' dìon na tìr seo. Tha triùir de dh'fheadhainn às calma 's as airidh air mo ghairm air a' ghort. Cò aca a bhios buadhach? Cò fhuirigeas an cath a ghlasadh mòr 's a thèid ainmeachadh mar sàr-armann? Tha Fiach a' sireadh sàr-armann a chuidicheas i anns a' chath an aghaidh olc. Tha i air armainn a ghairm airson taic a thoirt dhi san t-sireadh airson cath a chur ri Neymar agus a dheamhain. Cò a sheasas daingeann san t-sireadh airson fìor armann? An turas mu dheireadh, dh'iarr Fiach air na h-armainn leum an dòchais a dhèanamh airson greimeachadh air na fàinneachan òir. Thaobhaich le Áine agus Tamgar, agus chuir iad dà fhàinne eile ris an tasgadh aca. Cha b' urrainn do Thathló leum, is chaidh fàinne a thoirt às an tasgadh aicese. Mar armainn òga, cumaibh sùil gheur air na fàinneachan òir, oir 's ann aig an neach aig am bi an àireamh as motha dhiubh a bhios a' bhuannachd nuair a thòisicheas an cath-chleasachd mòr. Armainn, 's e ball-sgrios a th' air an dùbhlan seo. Ged a tha Neymar air car a chur ann an draoidheachd na tìr seo gus freagairt air olc fhèin, tha deagh dhraoidheachd fhathast air fhàgail. Seo aon nì a dh'fhaodas ar cuideachadh san t-sireadh. 'S e seann armann a tha san fhiamhaidh mur coinneimh. Chaidh a thionndadh gu clach le droch dhraoidheachd Neymar. Ach 's dòcha gur gort an ceannach a bhios aige air, oir taobh a-staigh nan armann cloiche sin, tha an spiorad fhathast beò. Armainn, feumaidh sibh balla a thogail airson an deamhain a bhacadh bho fhiamhaidh an armainn a mhilleadh leis a' bhall-sgrios. Mura tuit e às a chèile, gheibh sibh fàinne òir mar dhuais. Ach ma thèid an t-armann cloiche a mhilleadh, cha bhi sgeul air na fàinneachan òir, agus thèid fàinne a thoirt às an tasgadh agaibh. Armainn, a bheil sibh deiseil airson an dùbhlan seo? Tha mi a' coimhead air adhart ris an dùbhlan seo. Tha mi a' faireachdainn misneachail mu dheidhinn an dùbhlain seo. Tha mi a' dol a thogail balla uabhasach làidir. Gabh ur n-àiteachan. Thathló, 's tusa an toiseach. Deagh thoiseach tòiseachaidh, a Thathló, ach dèan cabhaig, tha an ùine a' falbh. Bi cinnteach gu bheil do bhalla làidir, cha toir an deamhain mathanas dhut. Buailidh Nèamhar air balla Thathlo a lagachadh. Bi air d' fhaiceall, Armain Òig. Dèan cabhaig, Thathlo, tha an fheamainn faisg. Tha pàirt dhen a' bhalla a' tuiteam ron a' chiad bhuille bhon fheamainn. Ach tha Nèamhar fhathast na sheasamh. Tha an deamhan air Nèamhar a mhilleadh. Cha deach le Thathlo, agus caillidh i fàinne gus an tèid aice air tilleadh. Tha mi a' faireachdainn rud beag brònach nach d' fhuair mi na fàinnean, ach tha mi a' dol a dh'fhaighinn iad air ais sna geamannan eile. Tha mi dhà fhàinne ag iarraidh leis nach do rinn mi Leum nan Dòchas. Tha mi a' dol a dh'fheuchainn ri faighinn na fàinnean agus tha mi ag iarraidh a bhuannachadh. Tamgar, 's tusa a-nise. Feumaidh am balla a bhith seasmhach agus àrd gus an Nèamhar a dhìon. Feumaidh tu bhith nas luaithe, Tamgar. Dèan cabhaig, tha an deamhan faisg. Seas air ais, tha an deamhan a' cuimseachadh. Chuir sibh stad air an deamhan aon turas, ach feuchaidh e a-rithist. Cha tèid aig Tamgar air dad a dhèanamh ach coimhead air an deamhan a' cuimseachadh. Tamgar, tha thusa cuideachd air call, agus thèid fàinne a thoirt às an tasgadh agad. Tha mi a' smaointinn nach do rinn mi ro mhath, agus ma bhiodh cothrom eile agam, bhithinn a' cur briogaichean air cùl an saighdear gus an saighdear a dhìon. Cha d' fhuair mi na dà fhàinne an turas seo, ach an ath thuras nì mi mo dhìcheall. Tha e a-nis an urra riutsa, Àine. Feumaidh tu feuchainn ris an Nèamhar a dhìon. Dèan cinnteach gun tog thu balla le bunaidean làidir. Chan eil mòran ùine agad air fhàgail. Chan eil coltas seasmhach air a' bhalla. Dèan cabhaig, tha an t-eamhainn faisg. A bheil e làidir? Bi cinnteach gu bheil do bhalla làidir, cha toir an t-eamhainn mathanas dhut. Tha an ìomhaigh fhathast na seasamh, ach feuchaidh an t-eamhainn uair eile. Tha am balla na phìosan, agus cha dhìon e an ìomhaigh bhon a' bhalla a sgrios. Àine, tha thusa cuideachd air call, agus thèid fàinne a thoirt às an tasgadh agad. Tha mi a' faireachdainn rud beag brònach cha robh mi a' faighinn na fàinnean. Tha mi a' mothachadh càit an deach mi ceàrr, cha robh am balla agam tiugh gu leòr. Aramainn, tha sinn air tighinn gu deireadh an dàrna dùbhlan. Tha sibh uile air fàilligeadh nar n-oidhirp an ìomhaigh a dhìon. Leis sin, thèid fàinne òir a thoirt às gach tasgadh. Àine, Tamgar, tha seachd fàinneachan òir agaibhse. Thathlo, tha ceithir fàinneachan òir agadsa. An ath thuras, bidh cothrom eile agaibhse fàinneachan òir a thional. Cò dhen an triùir seo a nì a' chùis? Cò thèid air adhart gu bhith air ainmeachadh mar sàr-aramanach?